El señor Motosierra es muy veloz, pero no solo se desplaza únicamente con los pies. Él también usa las cadenas de las motosierras para lanzarlas, engancharse y balancearse entre los edificios. Sí, es cierto. Katana Man se desplazaba con el impulso de sus katanas. Y Reze también vuela con sus explosiones. Lo que tengo que hacer es usar mis powers como ellos. ¡Señor Motosierra! ¡Usted sí es peruano! Tengo que usar mi peronidad para moverme. ¡Sí, ya entendí! Ahorita ¿Qué es eso?